May nga aldaw, idi sumipngetan, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, bumalasiw tayo. Pinanawan da nga rod dagiti tattao sa dalimugan iti bilog, ayan ni Jesus, ket imbalasiw da. At dapay sabsabali a bilog, ang nakikuyog kadakken kuana. Pagamuan nagangin iti nakapigpigsa. Timmaod dagiti dadakkel adalloyon, ang nagsabwasabwag iti bilog. Iti kastangan nganin mapno ti bilog iti danom. Ngem si pupungan ni Jesus amat maturog, ijay kutit ti bilog. Riniing dagiti adalan na, Maestro, kinunada, awan aya ti anyaman na ken ka, nulumned tayo. Bimangon ni Jesus, ket binilin na ti angin. Agsardeng ka, sana kinuna iti dalloyon, agtal na ka. Nagsardeng ti angin, ket nagtal na ti dalloyon. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan, apay nga agbuteng kayo. Awan pa'y kaditi pammatiyo. Ngem kastaunay ti buteng da, ket kinunada iti maysa ken maysa, anya ti katatao na daytoy. Uray ti angin ken ti dalloyon, agtulnog da ken kuana. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may pangkin ko, Kristo. Morning. Sino ti awan ti problema na kada kayo? Adda amin. Napeda kayo nga senyoren, data nga kalakay ken kabakat yo, di pala na ibus ti problema yo. Adda pay laang. O, ti lubong tayo, depende di perception tayo, depende di panangawat tayo. Ado ti ibagbaga tayo nga problema, pakarigatan, pakarikutan iti lubong. Ngam ginagpaysunan no dadduma, osto di ko na di may sa psychologist kunana. Actually kunana 90% of our problems kahaan tayo nga bukod. Problema ti sabali. Iso nga nadaduma nagado ti kayat tayo nga pagbalinan a problema, but actually haan damot a problema. Adda umay uji pasina. Ayan na ni Apo Paday. Apaya ma'am. Iso na ti kayat ko akasarita. Agora ma'am, tayo ba may kamabali mo mga ibagat ti opisina ma'am. Haan ni Apo Paday ti kayat ko akasarita. Ito na inayabandak. Apaya nang anya daya ada problema father anya daya agbunyag ko madya apo problema ay hamot agbunyag mo kamabalim mo mga ibagad di opisina wang nga rod apo tawan to di may sa lakay na kumay may sa problema aya dayta naglakaning kala i-apply ala ko anak no adya dayo ta may sa nya mabalin mo nga rod ka pagbalinan nyo ma problema haan ang problema umay kala maki-schedule haan nga problema no daduma ka nagado dagitay pagbalbalinan tayo nga problema but actually haamot nga problema apa problema dagiti anak ka apaya agap apadak apay nga problema ikam ti badangen tawan to problema mo mga mabalin nga rod. Kaya actually no daduma ti pakaliribukan pakabuungan ti ulo tayo. Actually hantay nga kukwa. Kukwa ti sabali ngam da tayo laeng ti marikutan. Apo marigrigatan na kapaya sisis misan nak da karuba. Kapay nga pakarikutan ti ibagan latat ti ibagan na ambang nga sika banta at agmangmang. Kasasaun. Kaya di nadaduma kami, di kung kunada di problema. Nga mapayang amin nga kung kunada tayo nga ado ti problema tayo, apigay ibagbaga tayo. Anya gamin ti problema, umuna. Dahil ti problema, ada dagiti problema nga mabalin asulbaran. No ti problema kung mabalin asulbaran, sulbaran mo. Ngaya problema, utang ko, father, kaya agbayad nalpasan. Saka magamin agpopos ita social media nga feeling blessed kunam kasi uutang ka garo di da kagad singeran feeling blessed kunam takanam nga nagimas ka ammo mga dautang mo di ka pa da ka singeran ang kagamin agipopos kano ta problema utang mo ingka bayadan na nalpasan ang kami nga agkapya father ingka pakawanen na naka nga pakawanen problema nan namong problema daytan
Makisao ka lat na kanya na, nanda ka kayat nga kasao, hamo problema daytan. Basta ti aramidem kas Kristiyano, kasaom, pakawanem, nohan nga sumungbat, bay amon ta iso na mataken. Wan iso, padasem si katihang nga makisasao, si katihang saksagi inakom na, anya papanam no di si katihang ma-stroke kaan. Daya, iso nga dayan. Ada na dati problema ka masolbar, no amom di solusyon na solbar mo. No ti problema ka haan nga masolbar, ada dati kunada nga time heals. Bayam nga ti panawon ti mangagas. Naging gana nga nayon to ti biyag mo daytan kat katawaam ton. Adda mo dagiti problema nga han nga pulos nga masolbar. Ta talaga ano ti problema mo katarupam. Talaga ako ore ka no nga milat kada mano nga koritis tarupam no talawang garod aaturan nan. Yung kagpatangos ti agong muangam hamuunay at bagadan to kung handa ka nga kabsatan. At dali kita'y banag nga handa nga masolbar bay amon. Dayjay. Apa yang amin, anya nga tagamin tinayon ti problema iti biyag tayo. Pabasulan tayo man daadan kin iban. No kumano handa nagbasol, awang problema ko na yung kastoy garod ti lubong tayon. Iti ebanghelyo, nagmayat. Kanya ti kunan ni Apo Jesus, bumalasiw tayo. Simurot mo dagiti do mga bangka. Ti bangka idi akahan nga di motor niya. Oy! Digaod. Awon pa'y motor ide. Hanunay nga dadakkel. Yela daong ninoy ati dakkel. Kaya bumalasiw da. Kabayatan ti ba nagbalbalasiw da. Naganginan. Ush! Nagdaluyonan. Libag. Libag. Siyempre mangalap da gitoy. Inkarigatan da ati naggaod. Amoy ati aggaod. Paspasan da Idi kon gabot na masabwagan ay ka lumned dan ta sumrek ti danuman ay ka karakarasan da jamon nya ti inya nga tabo ti pagkarakaras dan sabwagan nyo ikaras yo. Didi agkaras dan handalat na makarasan ay di magsar nya ti kunadan riniing dan apo awang ka di dadanagam agur-urok mo ije likod kas lakalkalpas na nga nagaldaw nga ginindayon. Anya mo day tanga tuglepen ga sampay mo ta nagpigsa ta daluyon dadyang agur-urok. Apo awang kadidad na nagam nga lumnad tayo. Timma deren. Anya ti kunana. Sumardeng ka kunana di anginan. Agtal na ka kunana mo't ijay daluyonen. Naslada mo na sibugan atokak dagita nga daluyonen nagtal na dan awanen nagpukawen. Anya ti kunana ni Apo Jesus nga duwa kanyada. Nya, apay nga agbuteng kayo. Ngayon baga na apay nga agbuteng kayo. Awampay kaditi pamatiyo. Nukit kitaan tayo dito imbaga ni Apo Jesus. Nagunag. Apay nga agbuteng kayo. Tikas la ibagbaga ni Apo Jesus, I am here. Addaak dito'y akadwayo. Anya ti kabuteng niyo. Kano siya kumamot aggagaon ija. Una ata Diyos kagarod ko namot iso na ata Diyosan. Kada tayo nga ordinaryo nga tao nga lamutan tinaluyon. Kimbag kanya ata Diyos ka kayam nga pagsardagan kada kami ngay. Ngam ti bagbagan ni Apo Jesus ijay. Inya ti kabuteng yu dadtuya. Apay awam pay lapamatiyo kunana. Kano kitkitaan tayo tiwagas ti panagbiag tayo ka kakabsat. Iti kangitingitan ti problema tayo. Kangitingitan ti pagluluaan tayo. At dagiti gundaway nga, kasla surrender tayo, maababak tayo. Ibagbaga ni Apo Jesus, adda aklad talikod. Adda aklaan diti likodan nyo. Han, awan danagan nyo. Kasla diti mensahe na kanya tayo nga, no, adda pamatayo, awan danagan nyo, adda aklad diti likodan nyo. Nga padasan tayo nga kutkutin dayjay. Anya nga tayo panagangin na. Gapo ta Diyos garod isuna. Adapan nakabalin na. Plano na kadi nga in sabwa-sabwag dagayjay adalan na. Uno imay nga natural. Lada kay man. Hello, natay kaysan. Lada kay man timang solbar. Anya di jay plinano na nga sabwa-sabwagan. Tapno maipakita na ti power na kadakwada binubutan tinesting na di pamati da. Taapay nga di baga nang agsardeng ka kunan agsardeng nga dagusen.
Wano imay nga natural day daluyon ken angin kaimpakita na tibilag na. Ang assignment yun to, isubmit yun to makapanawa, kore ka 1 week ko laangan niya. Panunutin nyo, plano na kaditap no subukan na dagiti adalan wano natural nga imay. Panunutin nyo dayjay. Plano naman ken saan impakita na tibilag na nga uray ti daluyon kun dagiti adalan anya ti katatao na daytoy nga uray dagiti daluyon ka angin ken daluyon ka agtungpal da ken kuana. Dagiti claim dagiti kwa. Dagiti kun dagiti adalan. Kuno pang panunutan tayo plano na kadikat daytoy. Katatamot ipantayo kadi iti biag tayo. Apay nga dapay laeng problema. Apay nga dapay laeng sakit, dapay la pakarikutan, dapay la rin nga pan nakaikos-kospil, dapay la manang gundaway, buklis kin bukatot. Kamabalin tayo mga agbyag ko mga nasayaat. Anya na plano ti Diyos nga takan niya tayo. Oy, dumdumngag kayo haan. La panunutan nyo man, anya dita plano niya po. Diyos, wano, imay lang ang natural. Lapadasin, ti dakas na mga daddo, matimot nakasaksakit nga panunutin, no sika, ikarkarigatam lang arod ti umay makimisan, ikarkarigatam ti agsingsingpet, damor nga umas asidag kakin ni Apo Diyos, damor nakas na umad adu ti panubok ti biang. Kaday ti kaarubang mabuklis ken bukatot kadama, chismusan hampay makimismisa, kaslawang pay problema na. Si kama nga agsingsing pat apo nagadadtan tumanan. Di pala nalalapas di man sa apo dadtan tumanan. Kay kayat nakaan. Kunam taon. Napayangan na dadto damor nga kaya mo mati agsing pat ala ikarkarigatam ti umay makimisa, ikarkarigatam ti agbaliw, uray no man nagbasol ka, into no day ti ikarkarigatam ti umasidag nya na ganan umad addamot. Kadi karubang ma di pay makimismisa nga kunak. Nag-relax ti biyag na. Apan makijenda nagadugatangan na si ka nga aginiinot, awam, kaasi ka nga agluluwa nga mga ibadba, isuna ka ni. Ang trabaho, mapay nagmaya mo ti biyag na. Anya nga min dagito, iti panubok, nga min no daduma, la plano man kinhaan ni Apo Diyos no daduma, ipalubos na, nga dumteng dagito iti biyag tayo. Taapaya, hindi na panak ng misa ita ni 501st Infantry Battalion di Tabugbuga, ta brigade nga rod daytan. Hindi ko an kalpasan nga nagtutungtong kami, di may sa nga Colonel Samuten. Tugik ta apelido na taga Kalinga. Kay bagbagak kaputa na donor dayto itambudok di agar arami dak ti imbodo, amoy ti imbodo. Nya English na imbodo, embede. Gaputa pupudek di plastic. Tano nagkarga kam ti kanan ti manok kay so ti pagimbodo may nadardara sa kasya nagtadum laki din na kasla blade ko madi ko anang bunang nga batit apay naggapon dati bunang mo ko nakini ading ko in order ni Nick di ka anakan mi nga pulis ejay Kalinga classmate na kano apay nagtadum laki din nagmayat di pan naka tineb na kay bagbagak ni Sir Tugik. Api sinot agar aramid ti kasjay kun ay kasjay kami di apo. Makitam nga dito mulye. Ti kastada jay tinnebendangan na laing daduma amoy ti tenneb. Ang sa makawawa tenneb. Ngati iko ada jay apoy di jay mulye sa dan tupit-pitan grinder. Ag tenneb ti bunang. Kinagmayat kun anak ke manual ti aramiden da. Agor kata nakitaan at dajilugang ko kunanak. Pan nakinita dag peso nagmayat gidagsen na talaga nga kalkalangan nakadagsen ka nagtadem. Mabali na nga pagtagbat tingiwat ti chismosa dayay kastamla dayay talaga nga ang kayo masyasidag kanyak ta talaga nga kunaklaan awang kayo. Kada jay ko kunana si atin da nga tineben da kita gamin mo daduman at kupatibunangan ka jay la kaado jay aramidan dan. Ore hanga na saya antono ka nagumpanganan. Kinagmayat itineb na. Kano tineb ko na tayo. No daduma, dagiti problema, dagiti panubok ti biag tayo, palubusan ni Apo Diyos, ta iso ti pang tineb na nga nasaya at kada tayo. Tapno at datibker tayo nga sumango,
At datibker tayo nga sumarakusok ti biyag, na andor tayo alumaban, napigsa tayo nga aggaod ti daluyon ti biyag tayo. Tano daduma, iso ti pagbalinan tayo nga nasikil. Iso ti tinab tayo no daduma gamin ti kayat tayo, mati kararag tayo. Apo, awan ko maproblema ti biyag. No kayat mong awan problema mon umunakan. At daya tao nga awan problema na. At dalat taa. No kaya mo ti hangag probleman mga lakati Silipino dagito duto kisem dagita pospos ti adda ti ayan mi kadda kisen na amin nga posti manipod ti tagudin aging gana di kanton kisen na amin. Kas di ati pagbalinan na mo kayat nga dagita no daduma panangipagarot tayo dusahaan isulat pang teneb na kada tayo tapno tumibker tayo. Nala kada kayo nga nakapadas di mo no daduma kadda dagiti nagdakkel nga nagproblemahan nyo ngam iso ti nagbalbaliwan tayo. Ada dagiti gundaway nga dandanitay nag-give up ngam isot di simmikilan tayo. Padasin nyo ta ubing nyo. Di yung nga ipangat ti problema. Ited mo amin niya kaya na. May tublak labasin ka. Ay! Balon ko mama. Itulod dak man, nagasidagan ka maitulod pa ilati motor. Apo da kami ide, Diyos ko. Agat anglit kan to nga magmagnan, di ka pala nakadanon, tilingat mo, isudat at apaw. Di pa na punas ta make up da, ay pulbos da. Padasin nyo, nga tinabunda kita anak yung kitain nyo, uray to no adda sirib na. Uray to no adda kwarta na. No nakasubok labas iti panubok iti biyag na hangan natin na magumpangan amoy iti sa nga magumpangan. Oy, gumpang amoyaw. Rich kids kayo. Jibo nang naitagbat mo ag gumpang. Kasi mo lang nahan nga natin na dagiti panubok ti biyag tayo. Actually, isuda ti pangtuntunub kanya tayo. Tapumigsa tayo. Umandor tayo. Tapno makagaod tayo ti panubok. Iti biyag tayo. No daduma ka liklikan tayo. Di kararag tayo kami. No daduma ka banking. Anya di kararag tayo. Apo, awang ko problema may. Nga mabalin atao tayo. Apo, ang ko mga gap-apa dagiti anak mi. Mabalin ayamot. Tidawatem akatibker. Nga no adda dumteng ti panubok. Natibker di puso. No maawawan ng tinamnama. Adda ay no maupupay. Maaddaan itinamnama. Iti kang itingitan tihan nga panagkikinnaawatan. Rumimbawlat ako mati ayat. Nga mabalin ang awan ti konflikt at tao tayo. Kanudad duma mistake di kararag tayo. Isogarod nga isuda, timang tineb kanya tayo, tapno tumibtibker tayo akas tao. Kadagiti sa santon to pa yan, dagiti martiren, inya tinaramid dan, di pan naka ipagarup dan, di pan nakadusa da, panangitid at pamati da, na tineben, uri ni Apo Isusen, maawan pa'y dati abagin. Basta da isuna, kas di pa'y ketika unag, di pamati dan. Kitata, kuna tayo, no daduma, ada gundaway nga maabak tayo, ada gundaway nga agkapsot tayo, ada gundaway nga lumablaban tayo, ti kamalitay no daduma, bukbukudan tayo ti aggagaud, bukbukudan tayo ti agkarkaras, bilog tayo. Laglagi pantay ko mga dumteng amin dagiti nga panubok, at dala ni Apo Jesus, kutit ti bangka tayo, riingam laeng. Apo di mi kabaulanan. Apo marigrigatan ako nga aggagaod. Oh, don't worry, I'm here. Kunana hangkag danag addaak ditoy. Hanggang anya ti kabuteng mo, apay awan pay pamatim kunana nga rod kadagiti adalan. Kagadagiti panubok ti biag tayo kakapsat. Lawagan tayo umuna. Problema ka di wano problema da. Maikadua, anya dagiti panubok ti biag maliklikak kadihan nga mabalin. We have to accept nga dalatakas ti tibiyag tayo, taapaya, iso ti pangteneb na kada tayo. Maikalo, no umay nga dati marigatan tayo, inya ti rumbeng aramiden tayo, dadtalaeng, maturog talikodan, riingam laeng, Apo, di mi kayan. Ikamang mulaking kwa na, Apo, marigrigatan na. Apo, karsam ka mapunnon ti bilog ko, nadagsenan. Ngam na ti panang ipagarup mo ka kayang-kayam, siyak laeng, napigsaak,
Siyakla ang ti lumablaban. Ay, baka no, ad-adda nga na dumagsin di bilog tayo. Baka ad-adda mo nga marigregatan tayo. Isungor da jeti kunana nga pamati. Isungor da jeti kunana nga di panagtalagking kuana. Anya man ti sitwasyon tayo, anya man ti pagdadaanan tayo, laglagi pun tayo, adda lang nga mangururay. Adda nga pagkamangan tayo. Ang tataawatin nyo man ang tinasantuan ako munyon. Agsubli tayo, di balbalay tayo, jigim-gimong tayo, trabaho tayo. Adalat tagur uray iya nga problema, adalat tagur uray iya nga pakarigatan. Maisublin to lat data nga pakatuukan. Ngam no adda isuna, no ikan na tayo tinapudpud no nga pigsa, kaya na nga karasan. Kaya tayo ti lumaban no adda isuna, hantay bukbukudan. Hala ni Apo Diyos kakabsat, ni Apo Jesus, amu tayo met, hanatay nga baybayan. Anak na tayo nga rod, napatag tayo kanya na. Uray pa ko nang makasurrender kan, agsubli ka laking kwa na, Apo marigata na. Nalaawis na nga rod kanya tayo kakabsat, no, daan tayo ti pamati, awan ti kabuteng tayo. No, amu tayo nga dani Apo Jesus, itisibay tayo, awan ti kabuteng tayo. No, amu tayo nga, at dani Apo Jesus, itisibay tayo, naturad tayo alumaban. Tanudad dumako na tayo, natinib tayo, natangkenan, naunagan dayjay, pamati tayo. Layday-dayaw tayo ti Diyos, ngahan nga mangbaybay akada tayo, idaydayaw tayo ni Apo Jesus, ngahan nga mangpanaw kada tayo, at dalaang agur-uray kada tayo.